hasard, fatalité, destin ou providence, les mots importent peu. Grandeur et décadence, inséparables sœurs, se tiennent par la main. Où se croisaient hier des bruits de multitude, en silence aujourd'hui plane la solitude. Il suffit d'un passant qui change de chemin. En toute sa longueur, la route est bien déserte. Pas même un cantonnier. Dans les flaques d'eau verte, débordant les fossés, barbotent les canards. Le roseau ne craint pas d'y planter sa quenouille. Et, n'entendant plus rien alentour, la grenouille y hasarde parfois ses râles goguenards. Le maître de l'auberge est au seuil de sa porte, épiant tous les bruits qu'un souffle d'air apporte, des grands chênes d'amour, des peupliers d'aval. Dupe de l'espérance, il tend l'oreille. Il doute, s'il ne reconnaît pas au tournant de la route une chaise qui roule le trot d'un cheval. Rien. Le jour passe. Rien dans la campagne morne qu'un vieux berger, là-bas, qui souffle dans sa corne pour se garder des loups en maraude le soir, des jurons de porcher rentrant de la glandée, et des chaos lointains la charrette attardée, aux lisières des bois cheminant sans rien voir. Le sommeil ravivant l'espoir de sa journée, en songe il entrevoit l'auberge illuminée, projetant comme un phare une riche lueur, éblouissant la nuit une lieue à la ronde. En bas, la foule attend. Pour recueillir son monde, il saute à bas du lit, ruisselant de sueur. En chemise, pieds nus, il court à la fenêtre. Cette fois, c'est un bruit facile à reconnaître. Hennissement, grelot et fouet de postillon. Il se penche en dehors, tout ruisselant. 20 l'heure, pas l'ombre d'un vivant. La bise rit et pleure, et la lune en plein seuil étale ses rayons. Dès le matin, il monte, ainsi que la sœur Anne, ou lucarne, pour voir comme l'oiseau qui plane. Et par-delà les champs rougeâtres de Saint-Foin, les vieux pans de forêt dont les cimes ondoient, les terres de la boue, les grands prés qui verdoient, et la rivière bleue, il aperçoit au loin un viaduc géant bâti d'une seule arche, rasant les parapets. Quelque chose est en marche, comme un long serpent noir dont l'œil est un éclair, vomissant en arrière un torrent de fumée, avec la grosse voix d'une ogresse enrhumée et d'irritants sifflets qui s'aiguisent dans l'air. Par ces nouveaux chemins, c'est le monde qui passe. Le pauvre homme regarde, et quand sa vue est lasse, il descend à travers ces ténébreux salons, ces hauts appartements, comme son cœur, sont vides. Comme un fou, par saccade, il marche à pas rapides. Il semble qu'un écho s'attache à ses talons.